Buenas tardes, wawkikuna, panikuna, Tayta Dios bendiciones. Alli shamushka y Dios kan. Yaykumuspa favorecichik y kikinkunallami ña yachankichik, imashinami, imashinami tiyarina, maypi tiyarina, chaykunata yachankichik. Ashita karulla tiyarinkichik porque grabación redpi llukshinka, entonces ruganchik karu karu. Manachu metro nin, por lo menos metro ña. Pudishpaka 2 por 6. Bueno, mana ashka kanchik, kay visitapika alakata tiyarinata, para cada vaca Entonces, como grabación mana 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 rurakushka dirigishpakunki nachu programita dirigishkunki ñukanchikmi ña listo kay tantanakuyta tukuy ña casi uni kay 40 42 watakunata sumak tantanakuyta siempre unikunata rurashpa shamushkanchik y chaymuntaka pagui tayta chashna ña mana ima kay llakikuna tiyakpika ña hatun hatun campañata ña pasakunchikmi karka, casi kunanchikshi ña tukuchina kanchikmi karka. Bueno, ñukanchik enero killapi plan anualta rurarkanchik, programitakuna rurado kan, chaykunata paktachishpa paktachishpa katinchiklla siempre chashna trabajashpa shamushkanchik. Chaymantami kunan kay punllapakpish, bueno, ñukanchik yuyarirkanchik wawki panikunawan pushkunawan kutin imatik nishpachu mana tayta Mitutaka agradecishun. Kutin nishpachu chulunlla sakirishun, nachu? Chashna nishpami, bueno, telefonokunapi convidashkanchik wawkikunata, telefonokunapi, bueno, paykuna nishka aceptashka ñukanchik invitacionta, paykuna kunanchikshi kay rato ña instalacionpi kanka paykuna cada uno wasikunapi. Wakinka iglesiapi, Quitopi tal vez iglesiapi kankakuna, lo mismo Sachapi iglesiapi tal vez kankakuna, o cada uno wasipipish kankakuna, chashna rikukunkakuna, mashna personakuna. Y tukuy mundo enteroman kay ratoka llukshikrinchik. Entonces chashna kashkamantami ashitata alli tirishpa tiyarichun ninchik, kutin ama panda rikurinkapak, nachu? Shinashpaka, ñawpaka tukuy kay casi cerca de 20 iglesia kay Cachapi tiyan, chaykunawan paykuna acompañaj karka cada tantanakuykunapi, tutakunapish, punllakunapish, yachanitakunapi, tukuypi. Y Dios lo pague, kikinkunallatik acompañajkuna karkankichik y kunanpish kaypi kankichik. Chaymantami shinashpaka kikinkuna yachankichik mana mayta ima invitakpipish mayna mayta shamuypuk, chashna kashkamanta transportes tukuy mana tiyashkamanta mana imata ruray tukushkanchik. Más bien yuyarishkanchik kaypi kak wawkikuna panikunawanka tantalla Tayta Mituta Dios lo pague nishpatikmi sakirina tukushun kay watitamantaka nishpa yuyarinakushkanchik, nachu? Entonces chaypakmi kunan chishipak shuk programitata allishirkanchik y ña nikuni Guayaquilpi, bueno, tukuy ladokunapimi instalarikunkakuna. Españapi Pedrito Janetapish ña instalarikunka, tal vez Estados Unidospi, ñukanchik familiakuna, tukuykunami, bueno, ña Japón, ña Japonlla radiopipish llukshirkani, tal vez wakinkunaka chay anunciokunata uyashpaka paykunapish instalarichun wasisitumanta, nachu? Diosta mañasha ayudachun, ñukanchik imata kaymanta rurakta rikuchunkuna, chashnami llukshirkanchik. Y chashnallatik redes socialespipish ashtata anunciarkanchik. Y kunankarin directo kaymanta llukshikrinchik. Nachu wawkikuna panikuna? Shinashpaka ñami ñukanchik wawki pastor Vicente kaypi Dios lo pague, kikinta invitakurkani kay programitata rato dirigishpakuchun porque shuk horasitollata rash, mana unita rash. Chaymantaka, Sandrita, por favor, shamuy kay programitata rezashpa uyachin. Oh, correcto. Bueno, makipi waqtashun, a ver. Mana chaytapish mana valishun. Mana, tukuytan valishun. Ya, ñuka tíopish ña chayamukun, por favor. Yaykuy tiyito, chay hambisitota hapishpa shamunki. Ya, chashnami kan, bueno, ñukanchik crikkuna kashkata rikuchishpa, autoridadkunatapish kasushkata rikuchishpa tukuy chay shina kan. Ya, horas paktashkamanta kallaripashun, nachu, por favor, Sandri. Tayta Dios bendiciachun tukuy tantanakushka turiñakuna punchik Jesucristopak shutipi saludani. Y Dios le pague kankunapak sumak presenciamanta y kay sumak programa imashina kashkata rizaspa uyachisha. Amulapu Luquis, 23 de agosto del 2020. Programa especial de acción de gracias por 43 años de fundación de la Iglesia Evangélica Achik Pacha. Primero, oración por la hermana Francisca. Chay washa charishun, un minuto de silencio en honor a algunos hermanos fallecidos. Número 2, canto de adoración. 3, palabra de bienvenida por la presidenta. 4, lectura bíblica. 5, canto de alabanza. 6, mensaje de reflexión por el pastor Pedro Valdés. 7, acto de acción de gracias con todos los invitados. 8, anuncio y chashnashina kay programa katinka. Gracias. Ya, ok, pastor, shinashpaka kay programitata dirigishpa minkita, nachu? Kay sumak chishipi, Dios solo pague, uki Pastor Pedrito, shinallati uki Lorenzo, uki Manuel, uki Manuelito, y tukillati, ñuka sobrina Luz María, taytamito bendiciachun, con kay sumak punllapi, yaytu sumak hatun shutipi saludapani, buenas tardes. Mashakunata kushilla kanchik kunan kay punllakunapi. Damos gracias al Señor. Solamente payta kuyamanta, Yaya Dios kawsayta kushkamanta, vida kushkamanta, pagui ninchik nachu. Muy agradecido kanchik, querido iglesia. Yo sé que kay pachamanta, ñuka wawkikuna, panikuna, kaymanta ñami ripashka, ñami ñanpapashka. Pero Tayta Dioska alhaja yuyachinata yuyachishpa sakin, kay shukta, chay shukta. Quizás paypa wawakunaka shamuchun, paypa wasipi kachun, payta adorachun, chaypa ñuka Yayituka nishka. Y tukuykuna kuchuyaychik nishpa nachu. Chayta pagui ninchik kunan kay momentos. Tukuymanta yalli, amado iglesia. Mundoka, autoridadka, leykunaka nishka. Enemigos chayllapitik incluido kan. Kankunaka karupi kankichik contagiosopi nishpa. Maypika kunan punllakunaka Yaya Diosta manchanapuk randiga leykunata ñukanchik manchay kallarishkanchik. Tayta Diosta ñukanchik manchana kanchik porque pay kan dueño y payka charin última palabra, amado iglesia. Chaymanta ñukanchikka tukuymanta yallika paypi seguramente paypa makipi kawsana purina kashkamantaka ñanpun katina kanchik, amado iglesia, nachu. Tukuykuna kushi kushi a Dios pagui nishun. Alli, sano, kaypi kashkamanta ñuka Yayituka tukuykuna shuk momentos Yaya Diosta pagui nishpa katinkapak, rinkapak, kunan kay momentos, kunan kay horaspi nachu. Programa nishka shina kay acción de gracias kashkamanta 43 años de vida kallaripi. Quizás kay comunidad Mulaka Salomapi ñuka wawkikuna, panikuna, mashakuna ñukanchik chaskirkanchik, mashakuna katikunchik shinallatak. Y mashakuti Yaya Diospaj Santo Shimi chayamurka y chaymanta luchashpa, luchashpa tukuyta paskanchik durante 43 años de luchamiento y victoria con el Jesucristo, nachu. Amén, amén. Chaymanta kunan kay horaspi shinashpaka Taytamituta pagui sumak chishipi kallarishun. Oraciones, ñuka pani Francisca pasamukpay, paypa makipi churashun, paypa ayuda siempre, paypa Honra y gloria kallarinkapak tukuykuna nachu. Kayta mana oración kay wawkikunatami invitashkanchik. Pay kay wawkikunami rikukunka, uyakunka, kay momento si ñukanchikmanta Diosta mañankakuna. Nachu? Kashnami kan. Puntaka wawki Manuel Llaksha, Quitopi. Uyakunka, rikukunka. Porque pay kan ñukaman ñukata evangelizaj, esta ñuka Yayito Dios makipi churaj, wawki kan primer invitado. Antes, después de Dios. Nachu? Makipi waqtash. Chaywasha familia. Makipi waqtash. Katinkichik wawki. Chaywasha, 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 ñuka wawki Segundo Valdés, paypa familia, instalado kanka kay rato. Chaywasha charinchik shinallatik Alberto Valdés, paypa familia, ñuka sobrino, Sacha. Chaywasha charini Martín Valdés, paypa familia. Chaywasha Saulo Valdés, familia. Shinallatik Víctor Valdés, ñuka sobrino, Sachapi. Chaywasha doctor William Valdés, pay, chaypi, paypa familiawan rikukunka chay. Shinallatik Quitopi kanka wawki Tomasito Tiopul, tukuy paypa familia. Chaywasha wawki Vicente Tiopul, familia. Kay rato conectado kanka shinallatik ingeniero Pedro Quipo, gerente general de Cooperativa Fernando de Aquiler. Bendiciones. Ña paykuna rikukushpa uyakushpaka, taytamito bendiciachun y compañashpa katipankichik kay shuk horitastami kankunawan tandalla kashun. Taytamituta agradecishpa kay 43 añota Iglesia Achikpacha paktachishkamanta. Chay washa charinchik tío Juanito Tazambay, familia, La Guagro. Chay washa charinchik shinallatik ñuka primo Pedro Valdés Tazambay, familia, paypish Quitopi, bueno, kayna kaypi karka, kaypimi kashanikurka, pero yuyachin tikrashka yuyachin. Ya, shinashpaka chay washa charinchik wawki Pedrito Valiente, paypa familia, chaykuna Quitopi kanka. Chay washa wawki Alfredo Urquizo, paypa familia. Paypish kayna kaypi karka, tal vez kaypimi kasha nirikurka, pero creo que rishka yuyachin. Ya. Chay washa charinchik kutin wawki José Manuel Valdés, familia. Paykuna conectado kanka Guayaquil. Chay washa charinchik Pastor Vicente y paypa familia, makipi waqtash. Payta invitashkanchik. Kaypi kan ñukanchik un presente, Dios lo pague. Chay washa charinchik shinallatik Rosa Aski Valdés, ñuka panipish conectarishami chaypi rikusha uyashami nirikurka. Ya, Dios lo pague. Achka saludos uyakushpa rikukushpa kanachun. Shinallatik tío Manuel Tazambay, presidente de la comunidad de Amulaca Salón. Kaypi kan. Chay washa charinchik, chay washa charinchik shinallatik Pastor Baltasar Paucar, como presidente del Consejo Pastoral, pay kayman shamuy nishpa favorta mañarkani, pero mana pudinichu nishpa nirka, pay conectarishami nirka, rikukusha uyakushami nirka. Ya, chay washa shinallatik kay rato charinchik tío Mariano Niama Valdés, ñuka primo, como discípulo, ñukapa kan, shinashpaka payta convidashkanchik y kaypi kan Dios solo paga. Y chay washa charinchik, charinchik ñuka sobrino Manuel Compa, payta companinchik siempre. Aunque mana comparichu, pero companinchikllami. Ya, ya, shinashaka paypa familia, kaypimi kan. Dios solo paga, tayta bendición. Shinallatik invitashkanchik, como siempre invitash karkanchik, Pastor Pablo Huachilema, Copaykimanta siempre paykuna shamuq karka, delegado o persona, chashna siempre shamuqkuna karka, y kunanpish willashkanchik kaytami ruragrinchik nishpa. Entonces pay uyakunkami, rikukunkami, instaladomi kanka kay programita. Chay washa charinchik shinallatik Pastor Pedro Fernández, paymanta taytamituta mañana kanchik, pay familia, kay rato instalado kanka, uyakunka y rikukunka. y paypaj saludmanta tayta Amitota mañana kanchik porque ashita saludpi ungurido kan pay wawkipish nachu. Chay washa shinallatik, por último, charinchik hermano Lorencito Huelcarema, como siempre, vecino, familia de la iglesia, compañashka y compañakun y kay amenchakunapish compañashpa katinka, tayta Amito kaypi ñukanchikta charishpa katikpika. Amén, hermano. Shinashpaka tukuy chaykunawan tantallami mashna persona charikanchik y kaypi kajkunawankari mashna charikanchik. Y puede ser que kay iglesia juntatapish yallimi kashun tukuykunata tantachikpika. Y punta kay Yaya Dios, chay washaka mana kayllapi, sino Españapi Pedrito Janeta, paypish instalado kanka, ña nikurkani Venezuelapi ñuka sobrinos, kayshuk jóvenes Urquizokuna, achkakunami chaykunapipish instalado kanka. Estados Unidospipish ñukanchik kay comunidad Casalomamanta achkakuna kawsakun trabajashpa, familiakuna, shinashpaka paykunapish rikukunka, uyakunkakuna. Tayta Amito bendiciachun chay anuncitota manari willarkani, chaywan katishpa tukuy pastor. Bueno, Dios solo pague, Dios solo pague, kay sumak chishipi shinashpaka, tukuy ladopi conectados, kay rato, wawki pastorkuna, tayta Amito bendiciachun, alli chishi. Yaya Diospaj ayudawan kashukshishumi wawkikos, papitos, Diosmi kan médico de los médicos, y shinallata iglesia Chilla Pachapi, tukuy wawkikuna, wawki Pedrito, bueno, tukuy familia, Urquizos, Quitopi kankuna conectados, kankichik familia Teópolis, tukuykuna, tayta Amito bendiciachun, también Marco, ñukanchik wawki Marco, Venezuelapi kanka nachu, chaypi, Lago Agrio, Saqueo familia, Orientepi, tukuykuna, kankuna kay rato kallarkankunawan tukuypi kallarishun. Mashnalla, kankuna conectados kankichik, Yaya Diospa ayudata mañashun, Tayta Dios kawsayta vidata kukpika, pagui nishpa katishun, katishun ñukanchikpish, ima horas kay pachamanta rinallatim kanchik, pero seguros kashun, Yaya Diospa makipi nachun. Amén. Yayitupa ayudata pagui nishka kallarishun nachu. Pani Francisca, Yayitu. Pagui nishunkama. Bueno, tayta Amito bendiciachun tukuy turi ñañakuna, y Dios lo paguichik kankuna shamushkamanta. Disculpawaychik, cierto, kankuna yachankichikmi cada wata ñukanchik Yaya Diosta alabashpa campañata rurash cada cumpleañosta charishkanchik. Kunanka kay asunto unkuykuna kashkamantami mana vecino iglesiakunata ni pita mana convidatukurkanchik, perdonankichik kikinkunata. Como wawa iglesia kaypi kashkamanta, Dios solo pagui Pastor Vicente, kanpa miembrokuna kaypi kashkamanta, y shinallatik ñukanchik miembrokunaka tukuypi ña instalado, paykunaka ñukanchik kaypi físicallami mana kaypi, y paykunaka rikukun ñukanchik imata rurakushkata, y ñukanchik imala kaypi tantalla kashkata, paykunapish atentun kan. Y pagui turi ñañakuna, y kay unkikunamantami mana tayta Amituta desde viernes ñukanchik rurak karkanchik. Bueno, mana chashnalla sakirishun, Diostaka agradecinami kanchik kay unkuy nishpaka kutin mana tayta Amitutaka agradecishun nishpa kunan chishipu kay programitata rurashkanchik, y tukuy uyakukkuna, rikukukkuna, ñuka miembrokuna, familiakuna, paykuna atentun kanka maypika, cierto, humanamentika llakirinchik, aychapi ñukanchik familiakuna, ñuka cuñadopish kunan ishkay semana junta samarishka. Bueno, paypak warmi wawakuna, ñukanchik kaypi tantallami kashun nishpa tío ama tarinki nirka. Cierto, humanamentika llakirinchik, familiakuna ishi tukushkanchik. Chaymantami mana hatun tantanakuytaka rurashkanchik, pero Diospaj shimi nin ishkillachu kimsallari ñuka shutipi kakpika chaypimi kani nishkami, y Dios solo pagui kankunata achkata agradecini kunanka tukuykuna tayta Amituta kunan chishika ñukanchik kay 43 años evangelio kayman chayamushkata Yaya Diosta Dios solo pagui nishun nishkanchik, kankunapish compañashkankichik, y Dios solo pagui nisha ñuka tukuy shunku tukuykunata agradecini, ñuka turitapish, ñuka hatuntapish, ñuka familia, ñuka familiakuna, tukuy kayna teléfonopi ñuka tío Alberto kayashpa wakarka, kay unkuymanta mana shami tukunchik. Ripish mana tukushkanchik, ni shamuypish mana tukushkakuna, pero paykuna atenton kan ña yachashkamantaka ñukanchik igual tayta amituta mañankapak agradecinkapa paykunapish listomi kan. Dios lo paguichi nishpami agradecini Señor Jesús shutipi. Amén. Amén. Ay, bueno, tayta amituta mañachun, disculpe, hatarishunchik Diosta mañachun. Kuyashka Yayito Dios, Señor Jesús, Dios lo pagui Yayito, kan Diosta pagui ninchik, agradecinchik ñukanchikman shuk punllita o kawsayta mañachishkanki, shuk oportunidad kushkanki chayta Yayito, kunanka kaypi mashnalla kanpak wawakuna, kanpak siervos kanta agradecinkapak tantanakushkanchik, pagui Dios, pagui Señor. Tantalla shuk yuyaylla shuk shinalla kanta agradecishun ninchik ñukanchikman kawsayta vidata kay tukuy llakikuna kay tukuy unquykuna chawpipi charikushkanki kawsayta mirachikushkankiri. Pagui Yayito, pagui Dios, Dios ayudanki, bendicianki ñukanchik. Imallapi tukuypi kan Dios tukuy mashnapi participakunapish ñukanchikkunapish tantalla agradecinakushkamanta nishpa kan Señor. Chashna kachun, amén. Mis queridos hermanos, mashnalla kay kuna panikuna familiamanta llaki familiamanta laduyashkamanta. Querida iglesia, kanpak quizás familiaka makipi kashkamantaka Yayapuk llaktapi alegría con pika paywan kankuna mashna rikukkunata. Hapichik libro de Isaías capítulo 41 verso 10 ya Diospa santo shimika nin kanta ñukata kunan kay momentos kankunaka kay shimikunata nin Yayapuk shimita rezani en el nombre del Padre, del Hijo, de su Santo Espíritu kashna nin: No tengas miedo, pues yo estoy contigo. No tengas miedo, pues yo estoy contigo. No temas, pues yo soy tu Dios. Yo te doy fuerzas. Yo te ayudo, yo te sustento con mi mano victorioso. Yo te ayudo. Damos fuerte a Dios a Todopoderoso. Chay Diosta charinchik, Señorta charinchik, familiaka, familiaka llaquilla kaypi kasha aycha partimanta, pero sí, ñuka Yayitoka cuidankapaj, pushankapaj, paymi kan ñuka. Ñuka Yayituta pagui nishpa cantashun, ñukanchik quizás kikin warmindik, wawakunandik tantalla kashkamanta. Bien, querido iglesia, kay momento shinashpaka tukuykuna kanpak kanpak shunguito de silenciota charishun. Familia que iglesiamanta, miembro de la iglesia, Diospaj shimita apawan kay momento mana kaypi kay tukushkachu, pero sí en el espíritu wawakuna kaypimi kanchik nachu. Tayta amito shuk momento de silencio charishun nachu. Ña, ok, kay ishki personitamanta minuto silencio charishun. Ok, Manuelito Urquizo, paymi kan kay Ashpitata iglesia kudur, shinallatik ñuka wawki José Valdés, paykunami tayta amitowan rishka ña. Entonces, shina kakpika chaymantami motivo shuk minutito de silenciota upajlla sakirishun ninchik. Amén. Por favor. Nishpa makisitupi waqtasha. Pagui taytamito y paykunapaq wawqimañitopaq tal vez warmisita, churikuna, familias, Quitopi rikukunqa, uyakunqa. Kawsashun, kawsanchik agradecido, paykuna kay Yayitup shimi nishkalaya manachu, honra a Jehová con tus bienes. Entonces, paykuna allpitata charirka y chayta iglesiataman kurkakuna y chayta chaypi beneficiarishpa tukuy vida kawsakunchik. Amén, hermano, Dios lo pague. Shinallatik ñuka wawqi José Valdés, igual tía Antonia, María, Martín, Saulo, Alberto, bueno, shinallatik familiakuna, María, ñitukuna, familias, tukuy, tukuykuna uyakunqa rikukunqa. Dios lo pague, kanpak tayta, kay allpitata kushkamanta, chaypimi kawsakunchik, chaypimi tukuy vida, tayta mituta alabashpa kawsashun, Señor tikramunkakamaka, y kutin kayaminchaka, kankunami responsable kankichik kay iglesiamantaka Diosta mañashpa katinkapak y shamushpa kayman chayamunkapakpish wawqi panikuna. Bendiciones, Dios lo pague. Tayta mito pusha. Pastor, kati. Dios lo pague. Makisita waqtashun tukuykuna tayta mito pagui nishpa nachun. Shinashpaka cantashun shuk cantitota pagui nishpa. Kushilla cantashun. Medio de enfermedades, mundoka llaquillami kan, dolormi kan, pero paypuakunaka seguros payta pagui nishpa Dios kanta ñukata cuidakushkata cantashun. Número 100, 313. Ñuka yayaka. Kikinkunapaj riqsishka alabanzas, gloria a Dios. Vamos a gozar con el Señor con alegría, dando gracias a Dios. Quito Achiglapacha, Pastor Tomás, también yo creo que Tomás Tiopol, yo creo que Pedro Valdés, Aloncito quizás, con Achichi Tandayacangue, familia Urquizos, tukuykuna, Masasa Tandayacakuna, Venezuela, Gloria a Jesús, Guayaquil, familia Valdés, Manuel. Gloria a Dios. Yucatanikuna, Yayaka, rikuyakunari, paytanikuna, Chaymatamari, aleluya, Chaymatamari, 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 ¡Qué bonito! Vamos a gozar con el Señor. Yucayayata, Coyacutaka, Shakti, aleluya. Yucayayata, Coya. Ñukakuntaka llaki hapikpi wakay hapikpi paytaka mana takunkallachu chaymanta kunan kushikuni paytaka mana takunkallachu chay. Pagtachikushun. ¿Cuántos damos un fuerte palmas a Dios Todopoderoso? Qué bonito. Taytamito te paguenena, agradecena, en verdad. Pay mandashkata pagtachishun, payta paguenishun, payta agradecishun. Ñukanchik alli kashpa, sano kashpa, maypi kashpash Yayituta paguenishun. Tayta Dios kanta cuidakukpi mari kambu laditopi kambu warmisita, kambu wawakuna, familia kankichik nachu. Chaymanta Yayituta paguenishpa kushikushun tantalla kunan kay chishirachu. Chuwashapika uyashun también charishun palabra del presidente de la iglesia, ñuka sobrina. Makisito pagtashun, en la prueba, en la lucha, y cada vez más Yayituta pagui shamukunchik nachu. Kunan kay chishi horaspi tukuy turiñakunata Yaya Diospak shutipi muy buenas tardes nishpa saludapani. Ya. Kay lugarman ñukanchikwan tantalla shuk wata más, Yaya Diosta pagui nishpa ñukanchik 43 años kay lugarman Yaya Diospak shimi chayamushkata agradecishpa kikinkunawan kaypi kashkanchik. Chaymanta Dios solo pagui nipani y alli shamushka nipani tukuy turiñakunata kikinkuna kaypi kashkankichik. Wawa iglesia kashkamanta Dios solo pagui nishpa agradecipani tukuy turi miembros kayman shamushkamanta. Dios solo pagui. Dios solo pagui, Dios solo pagui. Taytamituta pagui ninchik nachu. Chawashapika shuk cantito cantashun. Dios killkachishkata kunankapak alli rimankapak alli nachu. Kushilla cantashun. Gloria a Jesús. Pagui Jesús. Gloria a Jesús. Alaba al Señor. Washamun kajkuna, kushilla cantashun. Dios killkachishkata kunankapak alli, rimankapak alli, yachachinkapakpish alli. ñukanchik kawsashun. Yachachinkapapish allita kawsashun, millaykuna alli kawsashun. Alli kawsashun. Chashna yachashpami Diospata rurarka tukuy imatapi allichishkaka. Chashna yachashpami allita kawsashun, tukuykunallata alli kawsashun. Chashna yachashpami allita kawsashun, tukuykunallata alli kawsashun. Diospaj shimikari kawsakmari kashka, tullu ñuktutapi mukukunatapi chawpi tukuy Kuyuyaytapi rikuy tukuypa Mukukunatapi chawpi tukuypami Kuyuyaytapi rikuy. Gracias, Señor. Yachashpami Diospajta rurajka tukuy imatapi charichishkaka. Chashna yachashpami allita kawsashun, alli kawsashun. Chashna yachashpami allita kawsashun, tukuykunallata alli kawsashun. Amén. Damos un fuerte aplauso al Señor Dios Todopoderoso. Gracias, mi Jesús. Sumajta pagui nishkantana. Kunanka uyashun lectura bíblica, ñukanchik uki Alfonso, tukuykuna, sumak lectura uyashun, nachu, kamak tiempo. Bien, amados hermanos, que el Señor les bendiga. Muy buenas tardes. Vamos a leer la palabra de Dios en el libro de Proverbios, capítulo 3, desde el 1 hasta el versículo 5. Dice la palabra de Dios así: Hijo mío, no te olvides de mi ley, y que tu corazón guarde mis mandamientos, porque muchos días y años de vida y de paz te aumentarán. Nunca se aparte de ti la misericordia y la verdad, átalas a tu cuello, escríbelas en la tabla de tu corazón. 23 de La Paz. Bueno, digo, sí voy a bajar por ahí mismo, voy pasando, dejando este pedido, ¿no? Justo esa casa ha sido a la, más ahí, allácito del local del tío Marco, me ven quedando en vergüenza y me voy a entregar una vengo, tío. No, creo que no hay señal. Desde ahí ya no. Apaguen el micrófono. ñami shamungui. Hatunmanta Jesús ñami shamunga, tukuy crikkunata pushangamari. Tukuy crikkunami kushikurishun, wiñay wiñaytami paywan kawsashun. Tukuy crikkunami kushikurishun. Jesús shamushpaka pushankamari, paywan pushankamari, Pedrota creyente. Jahua pachapimi kushikurishun, wiñay wiñaytami. Jahua pachapimi kushikurishun, wiñay wiñaytami. Amén. En verdad kay sumak alabanzas kuyachin kikinta ñukata. Payka ñalla shamunka pushanaman. Ñukanchikmari alli kanakanchik, alli chirinakanchik, ñukanchik kawsaytapish, familiawanpish, ñukanchik wawakunawanpish, tayta amitota mañash ñawpaman rinakanchik, nachu? Amén, no amén. Yaya Dioska menos pensado shamunka pushanka, kunankarin kay momentoka ni pi mana salud kanchik, amado iglesia, sino paypimi ñukanchik kuchuyana kanchik, nachu? Ñukanchik kawsaytami allichina kanchik cada vez más. Mashnalla wawkikuna, panikuna, tukuy mashnalla tantallakuna kaychishi participajkuna, tayta amitota pagui nishpa, Diospaj shimita uyashun. Y kunan ñukanchik wawki Pastor Pedrito, tukuykunaman, ñukamanpish Yayitu shimita compartinka. Pagui, pagui. Pagui wawkikuna y panikuna, shinashpaka shuk minutitota tiyarishun, nachu, tiyarishun. Pagui wawkis panis. Kay tiempito charinchik Tayta Amitopaj shimita ashitata rikunkapak. Amén, hermano. Puntaka Dios solo pagui, tukuykuna kaypi kashkamanta. Chay washaka agradecinchik también kay redta rikukujkuna, uyakujkuna, familiakunawan tiyakujkuna. Dios solo pagui. Y ñajaman nombrashpa manarik tukuy nirkani, tío Eusebio Valdés, paypaj familia, shinallatik wawki Manuelito Valdés, paypaj familia, Jorgito Tazambaypish ñajalla chayamun, makipi waktashun paymantapish, kaypi kan. Entonces, chashnami tukuy paykunawanmi kay rato kanchik, uyakunkuna, rikukunkuna, imashna kaypi kajkunapaj, Tayta Amitopaj shimi kayta kunan kay momentospika rikushun. Acción de gracia. Imatatik nishani acción de gracia? Tayta Amitopaj palabrami mandan Primera a Tesalonicenses capítulo 5, versículo 18 ta rikukpika kashnami nin: Dad gracias en todo, porque esta es la voluntad de Dios con vosotros en Cristo Jesús. Tayta Amitopaj palabrami mandan agradecishpa kawsachun Tayta Amitotaka. Nachu? Tucuimantami agradecina nishpami kaypika nin. En todo ninmi nachu. Imata nisha nin todo? Tucuimanta agradecina kanchik. Wakinpika ñawpa mundopi rinmi tucuimanta mensaje musicaleskunata churajkuna karka. Ñuka wambra kashpa yuyarini. Allpata randin mensaje musical. Ima ima imallatatik randijkuna chay horaska. Mulata randin mensaje musical. Machuta randin mensaje musical. Burrota randin, bueno, tukuy tukuy oveja ima imata randishpa. Ashtawanpish kunan punllaka kutin mana ñukuchika mensajes musicalesta churanchik, sino Tayta Diosta agradecina kanchik wawqi panikuna. Chayta Tayta Diospaj shimika mandan y chayta rurashpa kawsana kanchik. Chaymantami shinashpaka manachu crijkunaka shuk ashpitata randin, imatata ruran? Shuk cortita rurankunana. Porque hay que agradecer, hay que bendecir, carritota randishpa, matriculitota agradecikunchik. Casarashpa, imata ruranchik? Diosta agradecinchik. Y wañushpaka, ña chaypika ña mana imata ruranchik, porque ña wañudo kashpaka, imata mana ruray tukunkuna nachu. Pero kawsajkunaka, chashnallatik Tayta Amitota pagui nina kanchik. Aún hasta wañuymantapish pagui nina kanchik, imatik tukushunpish nachu. Ña, chashnami kan. Chay washa shinashpaka, kimsa puntitos muy importantesta kunan chishi rikushun Diospaj shimita. Número 1, agradecer. Agradecer. Número 2, rikushun bendiciones. Número 3, rikukushun compromiso. Chaytami rurana kanchik wawqi panikuna. Shinashpaka, kunan chishi agradecimientoka ñukanchikka kay iglesitapi tukuykuna tantalla punta karin agradecini ñuka partemantaka kushilla kani porque ñukanchikka ni shuk cultota mana atrasashkanchikchu. Kaypimi kan testigos, miembrokuna. Maypipish willana kanchik, shuk punlla Yaya Dios punchayashapish willashun. Mana llullakunchik. Ni shuk cultota mana sakishkanchik. Aunque autoridadkunataka mana kasushkachari rikurinchik, ima mana ima yachashkarayach rikurinchik, no sé, imalayach rikurinchik. Pero Diospaj shimi Hechos libropi nin manachu, ima mayjantatik yallika manchashun, runata o Diosta. Nishkamantaka shinashpaka ñukaka siempre ñuka wawqi, ñuka panishtaka como ashalla kashkamantakarin y shuk partepi, porque si 40, ciertomi imata mana rurakun repente. Pero como kanchik ima chunka pichkita, chunka chuskita ima chaykunalla kashkamanta pi mana ima ñukanchikta. Ni tantanakunchik cortito volakunchik hatun ejemplo, hatun Apolokisman kaypi kanchik wawqikunapa kikinkuna Diosta mañashkami uyakuqkunapi rikukuq tukuykunami ñukanchikmanta y ñukanchik kay migracionmanta chaymanta charin yay ñawpaqman shinashpaka con tayta pagui ninchik nima mana tukushkanchikchu wawqi pero rimana horaqa surkuna y harkasha nin wawqikuna pushakkunawan, kunawan nirkanchik, imatik mana agradecishun ima. Chashnalla mashna shamukkunawan, mashna rikukkunawan, tandalla agradecishpatikmi añomanta sakirina kanchik kunata tandachirkanchik. Hermanito, gloria a Dios. Imallamanta agradecina kanchik. Primero, ñukanchik kishpirishka kashkamanta. Número uno, kachay. Sido kawsana kanchik wawkikuna, familias, vecinos, tukuy uririnman wichirin. Sido kana kani. Gracias, asesor wawki pastorta Jaime Ríos. Pay ñukata tukuy kallaririn ñatik descuidarin. Entonces, chay nima mana tukush. Ya, shinashpaka chay washa. Imallamantatik ñuka chika agradecina kanchik. Familia. Familiamanta nikpi ñuka imata salvay tukurkanchik. Bueno, imatik tukushunpish. Yayito Dios aparka. Chaymantapish pagui ima Cierto, ¿no? tuku, porque un watakunata ñukanchikwan compartirishpa, por lo menos sakishkamanta, alli ejemplota sakishkamanta, mana jamás en la vida ñukata imata mana ni kuyta charka. Ñukanchiktapish aka yuyaykunata kuq karka, ñukanchikmanta siempre Diosta mañakuq karka. Kawsaku Orientepi kawsakukpi, viajepi kakpi o kaypi kawsakpipish kay watakunataka siempre karka. Chay mitata perdishkanchik. Ami chaymantapish Dios ninchik, porque Yayito Dios ña rin, pero espíritu está un mejor lugarman todavía ña. Ñukanchikta payka ña kanachu. Chaymantapish tayta amitota pagui nispa. Chay momento silenciota ñami kurkanchik, ñuka ñaño José, ñuka hatun wawkitapish perdishkani, shukti wawkikunatapish perdishkanchik, mejores personas, mejores hermanos, mejores wawkis, mejores familias, sobrinos, sobrinas. Chay tukuytami kaykamaka perdishkanchik. Pero bueno, tukuy chaymantapish Dios solo pagui ninchik tayta amito, porque paykunapak al espíritu, aunque aychapi ñami rishka, para la eternidad ña pagui ninchik pay. Y ñukanchik kaypi katina kanchik ashtawan preparachik deber wawkikuna panikuna. Número 2, bendiciones. Bendiciones nikpika, primero, tayta amito karashka, salvajituta, ima warmita, wawakuna, tukuyta bendiciashka. Tukuy chaykunamanta ima, chaychami ima uywa, ima negocito, no sé, imallata kashpapish, imatami ñukanchik tayta amito mañashkanchik, chayta Yayito Dioska mana negashka, lo que suficiente kushka ima mana wawkikuna panikuna. Chaymantapish honrar a Jehová con tus bienes, chayta rurashpa kawsana kan. Ñukanchik honrashpa tayta amitota kawsana kanchik. Chay washa nin, valorar lo nuestro. Ñukunchik cositaskunata valorashpa kawsana kanchik. Nachu, chaychari wasisito, chay ñukanchik llakta, familia, tukuy ima ñukanchikpa imanchik, chaykunata valorar. Nachu, valorar cosas de Dios, tanto espiritual como valorashpa, valichishpa kana kanchik wawkikuna y panikuna. Ya. Chay washa rikunchik, valor balance espiritual. Chaypimi kawsana kanchik. Wawki panikuna, base espiritual. Balance aychapaklla rurashpa kuti tayta Amitupak cosaskunataka libre sakirishpaka mana kawsana kanchik. O mana kashpaka Yaya Dios materialestaqa de repente illaklla kashun, chaypish llakilla kan de repente. Hoy por hoy nichik, o kunan por kunan ña, kunan kay tiempokunapika, ñuka siempre rimani el evangelio integral. Evangelio integralta ñukanchikka impulsashpa, wichiman valichishpa, practicashpa, alli charishpa kawsana kanchik wawqi pani. Chay evangelio integral nishaninmi parte espiritualta manatik sakina kan. Parte material ima trabajito, negocito, ima no sé, ima uywa, grano, chagra, tukuy ima allpitas, ima tukuy chaykunata valichishpa kapani. Ama ima illaj kankapak, ama imata quejarinkapak imata. Kayka mana charinika, mana tiyanka, ama ashtawanpish va espiritualpi kawsana kanchik. Amén, hermanitos. Mantapish Diosta, Dios solo makisitopi waktashun. Y por tercer punto kanin, Lamentación, libro 3, versículo 40, kawkikunaman, familiakunaman, chay versículo también siempre kukushkani. Chaytami rurana kanchik, chaytami Tayta Amituka mañanku nunca. Ña sarunman imalaya kawsakurkanchik, de repente falla, falla, panda, panda, de repente wakintaka mana rurakurkanchik, pues descuidashkanchik, de repente, pero kunanka kutin yaya ashtawan mañachishpa katikpika, nishpami Tayta Amituka mañan. Chaytami nin, Lamentación, tukuymunta alli tigra vuelta alli yuyarichik. Chay washa yuyarishpaka, Yaya Diosman tigraychik. Paypak shuk compromisota churaychik. Chaytami rurana kankichik nishpami, Yaya Diospak shimika mandan wawkikuna panikuna. Shinaka kusa, warmi, parlanakushpa, wawakunawan, familiakunawan, miembrokunawan, parlanakushpa, ñawpaman shuk yuyay. Imatatik ña sarunkunaka de repente mana rurarkanchik, o mana alli rurarkanchik, o mana paktarkanchik. Kunanka ashtawan kawsayta Tayta Amito mañachik katikpika, chaykunata rurankapukmi ña shuk compromiso yuyarishkita charina kanchik Tayta Amitowanka. Shinashpaka ñukaka chaytami rurashkani, ñuka Francisquitawan parlashkanchik, kaypi kan, paykunawan parlashkanchik, ashawan kawsashpa katishpa shamuk watakunaka, shamuk watapika, kaymanta chunka watapika, imalayatik kashun, imatatik kashun, mayllamantik rishun, imatatik rurashun, chaytami parlanakushpa katikushkanchik. Y pagui nini chaypi wawqi Pastor Vicente, kikinwanpish ña achkata parlashkanchik, chay yuyaykanchik, y shamuk punllakuna ña tiyarishun, organizashun, y pagui nini también ñuka tío como presidente de la comunidad, parlakushkanchik, imashun, reorganizashun, y shamuk wata, directiva yaykunka, imalayatik ayudashpa kati, cristianamente imalayatik kawsashpa katina kanchik. Shinashpaka uyakukkuna, rikukukkuna, familiakuna, miembro kay Iglesia Evangélica Achik Pachapak miembrokuna. Kankunaka kay llaktamantami kankichik, nativos de Amolaca, Salomami kankichik. Shinashpaka kikinkunapak compromisopish kan, Yaya Diosta mañana, familiawan parlarina, kay aminchakuna, kunan kaypi rikukunkichik, uyakunkichik, kay conectado, kay redes socialeskunapi. Pero kay aminchakunaka kutin shamuychik, iglesitata ama kunkarichik, shamuychik llaktaman, cultituman, ñukanchiktapish apoyanaman, animanaman, Diosta mañanaman, tukuylaya ñukanchik apoyokunata ministinchik, chaykunawan ñawpakman kawsashpa katinkapak. Iglesia Evangélica Achikpachaka chashna kawsayta katichun, wawkikuna y panikuna. Kayshuk iglesita Cochaloma, wawki pastor, diácono kankunapish ña organizay, tayta amitupak cosasta ña ashtawan normalizashpa katikpikarin, ña autoridadkuna ima chay tukuy quedas nikpika ña tukuy normalizashpa katishun. Nachu? Chashna katikpika ña organizashpaka tayta amito shamunkakamaka kutin ama watakuna ima pichka wata, chunka wata, 20 wata, chaykunata ama desperdiciankapak, ashtawanpish chay 20 watataka ñukanchikka aprovechana kanchik, wawkikuna y panikuna. Amén, hermanos. Ñukanchik wawakunaman willashpa, ñukanchik familiakunaman willashpa, miembrokunata ayudashpa, apoyashpa, ñukanchik edadkunapish kutin ña ashawan tukurishka katinakushkamantaka apuranami kanchik, wawkikuna y panikuna. Shinashpaka tukuy chaykunawan kay ñukanchik prioridadkunata surkushun, prioridadkunata surkushun kay compromisopika. Prioridad kay ima, número 1, Dioswan cada vez ashtawan alli kana. Tiempota kuna, tiempota surkuna, paywan alli kana. Chay washaka número 2, familiawan tiempituta surkuna, paykunawan alli kana, paykunata cuidana, paykunawan yachana, tantalla kana, may karukunapi kakpipish paykunata rikugrina, cuidagrina, visitagrina, chaykunatami ashtawan rurashpa katina kanchik, wawkikuna y panikuna. Tercer puntopi rikunchik ministerio, ñukanchik trabajo, ñukanchik cargokuna, imatami ñukanchik o ñukanchik cargopi aparido kanchik, chaykunata alli trabajashpa, tukuchishpa, alli mana imata dañota rurashpa, kunata ejemplota kushpa kawsana kanchik, wawkikuna y panikuna. Shinashpaka chaytami kunan kay horaspi kay uchilla mensaje de rishkaka acción de gracia, chaytami tukuykunaman compartini. Tayta Amito bendiciachun, kay shayarishun, Tayta Amitota mañashun, manarik Tayta Amitota mañashpa, ñuka tío Manuelito, por favor, shamuy, shuk palabrita tomanki como autoridad de la comunidad. Por favor, shamunki, manarik Tayta Amitota mañashpa, kan shuk palabrita kuy y chay washaka ña Tayta Amitota agradecishun, por favor. Y kay momento ña nikuni rogani, wawki pastor Pedrito Fernández, uyakunkimi, rikukunkimi, kikinpish Diosta mañashpa ayudapanki, pastor Pablito Huachilema igual, kikinpuk wasitupimi kanki o oficinapi kanki, maypi kanki, pero paki rikukun. Ingeniero Pedrito Quipo igual, ñukanchikwan tantalla kanki, palabritata uyapay ñukanchik comunidadmanta autoridad. Bueno, tukuy kaypi kaq, wawki pastor Vicente, shinallatik ñuka cuñado, y tukuy kaypi tantanakushka wawki panikuna, y tukuy kay mayllapi tantanakushpa kaqkunata Tayta Amitopak shutipi punta lugarka saludan. Muy buenas noches. Chay qhipaka pagui ninchik Tayta Amito kawsay vida saludta kushpa tukuy kaypi kaqkunata charikun, y Dios lo pagui ninchik ñukanchik kay comunidadmanta tukuy kaypi kawsaqkuna Tayta Amito cuidakpika kaykamaka tukuykunami allilla kashkanchik. Tukuy chay tukuy unkikunamanta katimukunchik cuidarishpa y shinallatik shuktik provinciapi kawsaqkuna achkakunami rishka, chaymantami ñukanchik comunidadpika achka shuk luto shinapi kanchik. Bueno, imati tukushun Tayta Amito chashna shina charikun y cuidakun sakirikkunaka, cierto es que ñawpaman katina kanchik Tayta Amitollapi confiashpa y mana ima shuktikta ruy tukunchik, porque paymi kan dueño de cada uno kawsay vida, maypi kakpipish paymi cuidakun y siempre tukuy kay comunidadmanta karu llaktapi kawsakkunatapish Dios cuidakpi todavía kawsiw vidawan shamukunkuna. Chashna nishpami Dios solo pagui ninchik tukuy kay uyakkuna, rikukkuna y ñanpumu katishunchik. Cierto es ñuka cuñado nishka shinaka kankunami kay aminchaka kay comunidadmanka chayamuna kankichik, shamuna kankichik, kankunapumi kan. Y ñukanchik como ña nishka shina aychapipish ashtawan avanzashpa katimukunchik, tayta amito kawsayta vidata kukpika único chay deberllata charinchik y tayta amitopukpika kaymantaka chinkarinalla kanchik porque mana ñukanchikka dueño de kawsay vidachu kanchik, sino que última palabrataka Yaya Diosmi charin. Chayta nishpami rogapani tukuy kayta rikukkuna, uyakkuna ñanpumu katishunchik cuidarishpa y chashnashpalla ñukanchik salud vidapika ñanpumu katina kanchik nishpa Dios solo pagui nini, agradecini tukuy kayta uyakkuna y kay ukupi kak wawki panikuna tayta amito cuidachun paguichik. Pagui tío, shinashpaka Dios solo paguichik palabritakunamanta. Y kay momentos tayta amitota mañankapak rogani ñuka Francisquita maypitik kanki, shamunki por favor. Ñuka wawakunapish kaypi y Francisca, Francisca maypitik Isaac chaypicha. Isaac, venga un ratito, por favor, venga. Venga, vamos a orar. Y kikinkunapak makisito waqtashkata ministini, kaypimi kan ñuka ñitito, ñuka ñito Isaac Valdés, paymi kan kay semanita payta evangelizakurkani. Tayta amitopuk makipi churashkani payta. Y paytami presentasha nini, venga acá. ¿Cómo te llamas? Luis Valdés. Luis Isaac Valdés, ¿no es cierto? Ya. Usted aceptaste al Señor Jesucristo, ¿no es cierto? El otro día. Ya. Por eso la gente, los hermanitos, la familia de esta comunidad, la congregación, quiere felicitarte con un fuerte aplauso, hermanos. ¿Sí? Usted va a ser un futuro familia, futuro líder de estas congregaciones, de nuestros primos, nuestras familias, de tus ñaños, de tus sobrinos, de tus primos, de todos. Amén. Ya, ya, hijito, bendiciones. Ya, quédate ahí nomás para orar. Tayta amitota mañash, corre, ok, pastor, ayudanki. Y ahí te agradecenkapak kay 43 años pika. Entonces, pagui igual, Marco, ñuka churi, igual Alfonso, pagui, shinallatik, ñuka irno Marquito igual, Sandra, bueno, igual, Luz, shamunki kayman, por favor, pasamuychik kay. Como diáconos, pasamuychik y Marco también igual y a ver, mayhanlla, Sandrapish maypitik, Sandra, Sandra, Sandra mana rikurin, ña, shamunkichik, tayta amitota mañankapak. Ya, tukuylla hatarishpa, Yayito Dios mañashpa, ayudapaychik y wawki Alejandrito, awkilla, wawki José shamurkachu. Ya, bueno, de repente rikukunga, uyakunga, muchos saludos. Pani Anita, alli shamushka, su fuerte aplauso paykunapak kushun nachu. Qué bueno. Ya, ñaja ñuka Francisquita nikushkalayaka, bueno, mana ima tukuykunata ima invitay tukurkanchik, ni kayay tukurkanchik, ima ari nishpapish kutin imalaya mayta mana pushamuypuk, ni shamuypuk, tukuy chay llakikushkamantami. Menos pensado, kunan chishisito, shuk horitasta Yayituta agradecenallata yuyarkanchik, nachu wawki panikuna, chinshaka chaytami ruranchik. Pastor, tayta amitota mañashpa kushpa mingitopi. Tukuykuna kashallaman shayarishun. Pushak pillat kanki. Quizás ya. Bueno, tukuykuna tayta amitota pagui nishun, paypak maki minkarishun. Kay Dorantes, cuerpa, tukuykuna, ñukanchik iglesia iglesia Amulaco Chalumamanta kaypi tandalla kanchik, yayituta pagui ninkapak kaypi kanchik y tandalla tukuykuna yayituta pagui nishunachu. Charisha lasha chari. Papito Dios solo pagui, kay dueño de salud, kanmi kanki, papito Dios solo pagui. Kay cantadorana wasipi Yaya Dios kambuakuna durante 43 años ta. Padre querido shamushkamanta, kallari punllapika, achka prueba, achka lucha, papito Dios. Y kunan kay momentos kama, Señor, kunan kay horas kama, 43 años pika. Mashna, mashna watakunapi chari yayito. Kampu ñanpakpika, maypika alajata rurashpa, maypika mana tanto alli, maypika yayito, kan mana munashkata rurashpa shamunchik yayito. Pero shina kakpish kan yayitoka cuidashkanki, wakichishkanki, ayudashkanki. Papito Dios solo pagui, kunan kay momentos, kunan kay horas, ashpami kanta pagui ninkapak kaypi kanchik yayito. Dios solo pagui, kanpak churita, kanpakta siervokunata kay lugarpi charikushkamanta, kanpak siervota yayito kay lugarpi kan charishkanki yayito. Kan cuidashkanki kallari punllamanta, kanpak shimika Yaya Dios chayamushkami yayito. Kamwakunapi, Padre querido. Quizás kay momentos, Yaya Dios, quizás kay medio rikukunka yayito ñuka wawki José Valdés, bendito Padre amado, quizás paykuna wawkinte Marco, papito lindo, tandalla kay lugarpi, tandalla wakuna kan yayituta pagui ninkapak kanpak chuya santo shimi chayamurka y kallarinka kay lugarpi kanta pagui ninkapak, querido Señor. Dios solo pagui, kawsayta, vidata mirachishkanki yayito. Familia sakirikkunata yayito, ñuka pani Antonia, paypak quizás wawitukunata yayito, kan Dios cuidanki, kan Dios pushanki, paykunapish kunan kay momentos, tandallami kanta pagui nikunka, agradecikunka, querido Señor. Shinallatik ñuka wawki, papito lindo Manuelitos kay pachamanta rirka, quizás paypak wakuna, paypak warmisita, papito lindo, todavía mi kay pachapi, Señor, luchankapak yayito, kan Dios kawsayta kuna horas kamaka, kanmi yayito mi cuidanki, pushanki, papito Dios. Dios solo pagui kunanka yayito, kay lugarpi, kay tiempota yayito, 43 años taki yayito, tukuy layapimi kan Dios charishkanki, tukuy layapimi kan yuyachishkanki, kan ayudashkanki, medio de enfermedades, medio de necesidades, tukuy tandalla kamwakunawan kaypi kunan kay chishika kanta pagui ninkapak, ashtawan kaymanta wichimanka kan yayito ñanpakpi, kan munashka shina kawsankapak, purinkapak, kan munashka shina kanpak ministerio, kanpak obrapi trabajankapak, kan Dios ayudapay, cuidapay, kan charipay cada vez ima rikurimukukpi, ima shamukukpi, ima unkuykuna Yaya Dios, papito lindo, kamwakunapi tuparisha nikush amati permitinki, kanmi kanki dueño, kanmi kanki último palabra, bendito Padre amado. Shina nishpami yayito, kayashasha shimikunata kanta pagui nishpa Yaya Dios, kayta, kay durante 43 años pika kan yayito de Dios solo pagui nishpa, ñanpaman katinkapak como iglesia, como comunidad, bendito Padre amado, tandalla tukuykuna, yayito Dios solo pagui, kanpak chuya makiwan, ashtawan yayito bendiciapanki kanpak siervota, papito Dios, ñuka wawki Pedro, pani Francisca, Yaya Dios, kan yayito pushka wawakuna, shinallatik tukuy pushakkuna, bendito Padre amado, miembro de la iglesia, aunque papito lindo mana kaypi kakpipish yayito, partikunaka Quito lugarpi kay iglesiamanta miembro quizás wakunami chay lugarpi yayito, kan Diosta alabakun, kan yayitota pagui nikun, papito lindo, shinallatik yayito Lago Agrio, papito lindo, kamwakunaka chay lugarpi, quizás Cuenca lugarpi, no lo sé, papito lindo, Guayaquil lugarpi, Venezuela, papito lindo, kamwakunaka kayta, chayta, tukuy ladota rishka, papito lindo, pero pendientemi kankuna paykunaka ñuka wawki Pedro, papito lindo, karu llaktapipish yayito, kan yayitota pagui nikun, kunan kay medio tandallami kanka, kan yayito cuidanki paykunatash yayito, quizás kan ay tukushka warmi wawakuna familiata chaypi tantalla kankakuna nishpa kan Yayituta pagui nipani. Yayituta tukuymantaka kanta Dios solo pagui nishpa imawan kanta mana pagui ni tukunchik. Yayitu ñukanchik kawsay, ñukanchik puri Yayitu, cada vez kan Yayitu cambiapay, kan munashka shina kawsanata nishpa ayudapay, yachachipay nishpami kanta pagui nipani. Apunchik Señor Jesuspa sumak hatun shutipimi Dios solo pagui nipani. Kuyak Tayta Diospa sumak hatun shutipi kanpak kuri makiwan chay bendiciontaka kay 43 añospi kay Yayitu bendiciashkanki ayu sumak hatun shutipi. Hawa pachamanta kan Yayituka kanpak kuri makiwan bendicionta churapanki Yayapak, Churipak, Espíritu Santo shutipi Yayitu kanta pagui nipani Yayitu chashna kachun. Amén, amén. Dios solo pagui. Dios solo pagui wawkikuna, Dios solo pagui panikuna. Ñanpun katishun. Bueno, Dios solo paguichik, shukka cantito cantash tukuykuna shayarishun, Yayituta pagui nishun, ña tukuchik katinkapak. Dios wawakuna kayman shamushkanchik, payta pagui ninkapak. Rishashku kushichimush. Maypi kashpapish, ya Diosta pagui contentos 43 años. Y por qué mana pagui nishpa canta? Quito llaktapi. Tana kanki. Yaya Dios pagui nishpa cantashun. Dios wawakunam, Dios wawakunam, katun Dios ta. Uy. Hola. Tukuy kushikushpa Diospa shimita yachashpa Diospa shimi llamari chashna millayka mishashun Kuna ya kamaypishi Tayta Amitota pagini ofrenditataqa churashunchikuna. Arapaj kunanka ofrendita churashun. Tukuykuna Yayituta paginishun. Ñuka wawqi Lorenzo Tayta Amitota pagininki ofrenditata hapishun. Kanpak familia ashtawan karin kay Amula Pacha Pitan Diosta paginin tukushkamanta tukushkuna y sakirik shamuy tukushkawan karin kuna Paymi kan dueño de vida, paymi kan tukuy cuidakapa, pushakapa, querida iglesia. Ñapan katishun, tukuykuna Yayito makipi pinkarishun, kay tiempomanta payllata agradecishun. Pagui nishun kay tiempo kushkamanta, wawqi Pastor Pedro, pushakuna Yayito pagui nini kikinkuna, kay tantalla pasakapuy nishkamanta Yayito pagui nishun. Kay mediopi kajkuna, querida iglesia, quizás Quitopi kankichik, shuktik ladopi kankichik, kay medio redes socialespi kankuna tantalla karkankichik, Yayito pagui nishun. Paymi kankunata cuidakun, pushakun, wakichishun. Paypimi charinchik confianza y paypimi charinchik esperanza, querida iglesia. Tukuykuna Yayito pagui nishun kaymanta, kay tiempomanta agradecipashun nachu. Ñuka Yayito Dios solo pagui kay sumak tiempomanta. Único kanmi kanki, dueño ñukanchikpa, cuida, pushak, ayuda. Pagui, Señor. Pipi mana esperanza charini, sino kanpi, Papito Dios. Kanmi ñukaman fuerza kushkanki. Kanmi ñukata hatari nishkanki. Kanmi ñukaman, papito lindo, llakilla horaspi makita pagui nishpa, kaypi kunan kaychish tantalla. Kanmujankuna kanta pagui ninkapak, kay durantes 43 años de vida, Yaya Dios, kanmuj wawakuna, kan organizashkamanta, Dios solo pagui, papito lindo. Kay lugarman shamushkamanta, pagui Señor, kanmujakuna tantalla, kanta pagui ninkapak. Kan Yayito kawsayta kukpimari shamushka, vidata kukpimari shamushka, Yayito Dios solo pagui, kunanka kanmuj makipimi minkarishpa tikrashun ninchik, kushikushpa tikrashun ninchik, kan Dios ayudana kashkata karishpa, Yayito Dios solo pagui, kanmi kanki ñukanchikpa dueño de vida, y kanmi kanki último palabra kanmujakunata, Yaya Dios. Último palabrata yuyachinkapak, rimankapak, kunankapak, Yayito. Kanmi ninki kaykamallami kawsana kanki nishpa. Y kanka rina kakpish kaykama ñami kanka rina kanki nishpa, Yayito. Chaymantami kaypi, Yayito, Kanta pagui ninaman, agradecinaman shamurkanchik, kunanka Yayito kay tiempomanta, kanpak shimimanta, Yayito kay sumak alabanzasmanta, Dios solo pagui sumak ofrendamanta, ñuka wawkikuna, Yaya Dios kay lugarpi tantalla pasakushkamanta, Yayito Dios solo pagui, shinallatik kay mediopi Yayito, ñuka wawkikuna, panikuna, jovenkuna, no lo sé, maylla, papito lindo, kunan kay chishi ñuka pastorkuna tantalla, kaypi Yayito kanta pagui ninkapak, Yayito kay tiempo tukurkakuna, kunan kay momentos tantalla kankuna Yayito, paykunapak vidata, paykunapak saludta, cada familiata cuidapanki, pushapanki, kanpakta servikunakunata Yayito Dios solo pagui, querishpa, confiashpami, kanllata pagui nipani. Apunchik Jesuspa sumak santo, santo shutipimi Dios solo pagui nipani, chashna kachun. Amén, amén. Dios solo pagui, wawkikuna, panikuna, Tayta bendiciachun, ñapan katishun. Pagui, wawki pastor. Pagui, shinashpaka, chayna cocinitaman compañashpa, ñankitukpakichik, ñami pani presidenta willakun. Shinashpaka, tukuy kay redes socialespi rikukkuna, uyakkuna, Tayta Amito bendiciachun, shuk punlla kamachik, ñukanchikmanta Tayta Diosta mañashpa katipankichik. Dios bendiciachun. Pagui tukuykuna. Pagui, pagui. ¿Ah? ¿Cómo? Marquiño, Eran en el YouTube. Ya vamos. Ya. Mande un saludo a los que están viendo. Pero más cerca. Ahí, habla. Buenas noches, querida familia. Que el Señor le bendiga y estamos muy agradecidos por habernos acompañado. Adorable. Buenas noches, querida familia. Estamos muy agradecidos por haber acompañado en esta noche de celebración de los 43 años de la fundación de nuestra querida iglesia aquí en Amora, parroquia Amora Casablanca. Bendiciones, gracias hermanos y hermanas que acompañaron por medio de la conexión virtual. Así que hermanos, gracias hermano Pablito Chilema, pastor Pedrito Fernández, gracias ingeniero del equipo, bendiciones y todos mis hermanos, familias, todos quienes acompañaron en este horas de celebración, muchas bendiciones. Allá en Venezuela, igual allá en España, Pedrito, bendiciones. En Estados Unidos, mi cuñado, bendiciones, Manuelita, todos, todos, todos quienes acompañaron. En Cuenca, la familia, nuestros hermanos discípulos, familias de hermanos, asimismo allá en provincia del Oro, Machala, Manuelito Paucar. Les saludamos mucho y sigan adelante. También al Manuelito Sierra, a Teresa Valdés, saludamos a todos. Muchas gracias, hermanos. Si Dios mediante, quedamos invitados para el próximo año. Estaremos de otra manera y otras bendiciones. Gracias, hermanos. Bendiciones y buenas noches. Buenas noches. Vamos. Ay, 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 yo. Despide. Dios, hasta otra oportunidad. Chao. Ya. Una musiquita de fondo. Musiquita de fondo. Del YouTube ya voy a cortar. ¿Está grabando todavía o no? Mira cómo trae. Una musiquita de fondo. Ya se acabó. Ay, esa, esa, esa ya está acá. Todo cortado, creo que sale. Ya. Aló. Aló. No.